Kayaknya Ipe harus ikut demo nih. Teman-teman kampus Ipe pada ikut. Tapi pasti Emak sama Baba nggak ngizinin Ipe. Tapi kan ini juga bisa buat bangga Emak sama Baba. Gimana ya? Ah, yaudahlah, Ipe tulis surat aja. Maaf ya, Mbak, Mak. Bismillah. Mak, Baba, Ipe. Lah, pakai nanya segala. Yaudahlah, nggak apa-apa, gini aja. Nah, maaf ya, Mbak, Ipe pergi dulu. Atau mudah-mudahan aja tuh gue bisnis baru. Sekarang mah gue bisnis ikan cupang. Ya, mudah-mudahan aja bisnis gue meleduk. Ya. Lah. Ya Allah. Semoga yang demo sama Apar nih pada kagak ngapa-ngapa, pada selamat. Baik-baik sekarang mah sama orang jahat. Pada bisanya ngajok-ngajokin doang, giliran udah begini aja. Kagak ketahuan itu siapa yang nyuruh-nyuruhin. Pada main timpaan, pada dipentungin. Ya Allah, semoga aja pada kagak ngapa-ngapa ini ya. Baik itu yang demo sama yang aparat, biar pada selamat. Gila. Lah, si Ipe mana ya? Ipe. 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 Lah, si Ipe kemana ya? Ini HP lu, Nok. Lo kenapa ketibang gue minjem HP doang, dia pakai ngambek. Bahkan tadi dia ini yang nyuruh gue nonton demo. Pe. Lah si Ipe kemana? Pe, lu di mana, Pe? Pe, lu di mana? Si Ipe mana ini? Lagi demo seru banget lagi. Pe, Ipe mana Ipe? Aduh, Denok. Itu lu nggak apa-apa, Denok. Tuh, atau gua beli mahal ini jauh-jauh dari Baghdad. Aduh, lu nggak mau apa, sayang? Duh, aduh, sayang, ngapa itu? Si Ipe kemana adanya tuh bocah ya? Yo, Pe, tuh lu apa lagi? Gak usah dimari. Bang, si Ipe cari, Bang. Si Ipe kemana, Bang? Kagak ada. Si Ipe kagak ada? Yo, atau di kamar kali mah. Kamar mandi. Nggak ada, gua udah cari si Ipe nggak ada, Bang. Yo, atau tuh surat apa? Nggak ada. Itu. Yo, Pel, atau rajin dari ayah. Ngomong kuping gua. Si Ipe ngikut demo, Bang. Gua khawatir. Demo? Iya, ini dia nulis surat. Bagaimana ini, Bang? Saya khawatir banget. Takut dia kena kebagel, Bang, di sana. Iya, atau gua harus gimana? Udah lu bilangin saudara lu, Bang, ke saudara lu polisi. Juru bilangin sama diem-diem, ntar kita susul. Buset, Pel, atau saudara gua polisi juga polisi tidur. Nah, gimana sih lu? Keturunan lu nggak ada yang semengga. Udah sono susulin, lu susulin ke sono yuk. Susulin Ipe, gua nggak mau tahu lu. Pokoknya susulin, ayo ke sono yuk. Ya udah tuh, gua susul. Tapi lu dandan, Bang, salin aja lu bawa ikan. Waktu ikan gua kemanain? Gua goreng ntar. Buset. Susul ayo, susul yuk, gua dandanin yuk ke dalam yuk. Ayo. Poleha. Lu, Pe. Poleha lagi ngapain? Ini, Pe, ada gadun lagi godain gua di Facebook. Iya, hati-hati, Po. Mendingan Empo ikut Ipe demo. Demo di Jakarta? Bukan, demo di restoran Taman Sari. Lah, demo atau di restoran? Ya kan demo masak. Oh, demo masak. Ayo ikut, Po. Ada hadiahnya loh kalau masakan enak. Masak? Wah, kebetulan gue jago masak. Masak air. Udah yuk. Kenapa Mpok Leha? Sebel banget gua sama tuh Sep. Lagi debat kali sama makanan enak. Mentang-mentang gua masak jambu moneng campur ikan gesek, katanya makanan gua aneh. Kagak tahu aja dia rasanya enak apa kagak. Ya udah Mpok Leha nggak usah sedih ya, sabar. Lu mah enak dapat amplop dari Sepnya. Dan jangan Sepnya ngeliat muka kali nih. Ya udah, Ipe bagi ya. Gak usah. Beneran nggak apa-apa. Gak usah, udah lu pegang aja, gak enak gua. Ini nggak apa-apa, Mpok. Ya udah, tapi jangan banyak-banyak ya, agak enak gua sama lu siang. Ya udah. Ini, Mpok. Peh, duluan ya. Iya. Udah Ipe bagikan. Iya, makasih ya, Peh. Ya udah, Ipe pulang dulu ya. Ya udah. Kasih ke emak. Iya, udah bye-bye ya, Peh ya. Itu hadiah segala pakai ada gocengannya lagi. Emang kagak dapat 50 ribuan. Gila, lumayan dah. Bakal beli ciki komo. Jur, kecuali aja sih tompel. Atau dandan lama amat ini, bocah. Mau demo ayah juga. Tuh kayak orang mau pergi kondan ke rumah jabat ayah. Ya, atau gua beli ikan cupang jauh ini di Baghdad. Mantep ini cupang gua. Ayo bang. Bujuk buset, tompel. Atau lu mau demo? Dandan lama bener, atau cuma pakai kacamata doang? Aku pengen berak tadi, mulus banget perut. Ayo udah buruan nih untuk keburu si pengen ngapa-ngapa lagi. Dia makanya marah mata wayang gua bang. Takut dia ngapa-ngapa. Atau lu pakai nangis. Jadi nggak demo ini? Ya jadi lah, udah bodoh begini masa nggak jadi. Ayo. Ayo bang kita jalan. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Ya Allah, Nok. Lu nggak ngapa-ngapa? Enggak, nggak apa-apa. Lah, tapi lu sehat lu? Iya. Emang kenapa, Mak? Ya Allah, Mak khawatir banget. Takut lu kena water cannon. Ya, tapi lu nggak ngapa-ngapa? Mak, Ipe tuh bukan ikut demo yang itu, tapi ikut demo masak. Ikut demo masak? Ya, tompel, atau lu gimana bacanya? Rupanya aku tidak teliti membacanya, Bang. Buset. Syukur alhamdulillah dah kalau lu begitu kagak ikut demo yang ono mana yang pada main timpa-timpaan mah. Ya enggak lah. Ya Allah, mau udah khawatir banget. 3 hari sama 2 malam mah nggak bisa makan, nggak bisa tidur. Ya, kelolodan kali mah. Nggak punya beras. Buset. Ya udah nggak usah khawatir nih. Uang saku tadi dapet dari demo masak. Uang saku? Bisa mau beliin apa aja lah. Alhamdulillah, kebenaran banget emang gidir mah pada bolong, bakul pada beset. Kita bakal beli gidir. Ya, tompel atau sisain kita buat makan enak. Ikan ayam. Makan enak, cupang aja lu tuh goreng tuh. Kesel banget, Pe. Babang lu masih tiap malam mentang-mentang ikan kagak tidur, ikan mulu diajak ngomong. Lama sama dia pada dicuekin sama dia. Baba gak boleh gitu, emaknya diajak ngobrol lebih asik daripada ikan cupang mulu yang diajak ngobrol. Tahu, oh, yaudah Pe, kita makan bakso yuk di warung si Yuli yuk. Yaudah yuk, Mak. Ayo. Dadah, Baba. Jor, nggak ada ya lu pada. Itu gua disangka binatang julung-julung kali mah, ongkos sama ikan. Ya, atau belum tahu aja lu bisnis gua. Ntar gua kalau meledak. Emang lu sebangsa julung-julung kagak terima dia kata begitu. Ajak kongko tuh ikan tuh biar lu jadi ikan duyung sekalian tuh. Lu ajak kongko sampai pagi. Gua mau makan bakso dulu. Tompel, tompel.